Chibai rwgwi, chibai, chibai. Tai waisa mandi, tai waisa mannai. Ei mama malai de. Tai waisa mannai. Iko borok bura ni, iko mama. Chwng niji mokol mukti khlaio. Chwng niji malai ni muchung mani bai. Chini Jitin sir khabe khukbai lamsogo. Chini Jitin sir khabe khukbai lamsogo. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Bubagra ke. Tipra Motha ke! Sir, tabuk simi ya nani mukhung. Sano kadi de. Pal khai khai rong bai kodi. Sibai ri de, sibai ri de. Je party mani ang belai anando wngwi chini Motha kaisa phan wngwi tini bo chwngno tamjani khaina abo twi iboro alasi khainai. Aboni bagwi tini aswk chwng ono o habu dubu chai tongmani bisingo jora khainani man thon manya thon. Chini o je kiphil mamani abo belai tongthok tongwi ang tini mokol hamjakmani twi mokol dukhu twi mani yani khakamwi phaio. Khakamwi phaimani twi sang tini muti ma kabo. Chini Maharaja tini chayani ya twi desh ni proti busuk phan kiriwi tini hajar hajar borok kobolwi thangkha. Tamoni bagwi bo khelai khena chwngbo buji thai tamo chwngbo tamo bura bisuk din tongsinai cherai khonai tini busuk anando opar. Wngnani bagwi chai thangnani bagwi bo chairinani nuk thok tongthok khlaina bagwi bo tini hajar hajar borokni sikango mokol tiklai bo gabjak. O kamano nugwi ang tini are chwng 25 bosor je Bamfront khlaimani bisingo thangkha abo to. Je twi wngkha tabuk chini manthai le oboisno wngsinai abo kaisa asa tongo. O asa twino je cherai khonai tongnai rok borok kisa sukhi santi wng thangwi sini bobisot. Aswk se ang. Nini mung khe? Ani mung Kumud Ranjan Debbarma. Kami khe tam? Kami Rukurai. Rukurai ne. Emne to bo oro bazar sena tin tongo sen. Oro nino sen. Je nwng tini tabuk nini mani baima tong. Hamjakka. Sikango phaiphuru bo swngo ya. Bono chehara bo nainani bagwi ang bo tini bwkhao thok nangwi ma. Ang kaisa belai khe nangkukmani kok ang kwchanani muchungo. Abo hwnkhe ang tini o je jaga jaga o thangwi malaimani pore a jagani bororokno kaisani kok sabo. Tei tini o jaga bo kung sanai, tei lukurokno bo ang o kung sanai norokni bisingtwi khai, media takhuk song bisingtwi khai je chwng o jaga o je tini o jaga je highest margin bai chwng o jaga o ba aswk kwbang margin bai chwng o jaga je kwplai wngkha. Omo ekmatro possible hwnkhe joto Tiprasa rokno bubagra nasigwi thansano hamjagwi jotono tini vote rwkha, aboni bagwi chwng tini kwbang margin chwng o jaga mankha. Hwnkhe abono ang koinai jate chini kamini takhuk, kamini bukhuk songno chwng jate bo hoito bo tabuk alka lamao wngwi tongmano bo bujiya wngwi tongmankhu. Phiyaba chwng abo bai borokno chwng kwplai wngkha, sengla bai borokno chwng thangwi nai borokni nok nukhungrogo attack khlainai, borokni property rok damage khlainani amo hai kunu jate mentally chini bisingo ta tongthung, ang lukurokno koinai je mansak peacefully, mane zero violence khlainai jate chwng lukurokno kaisa message rwnai, chwng thansa ekmatro chini manthai soktaini manani bagwino o jaga chwng agini je kubun dophani borok rok hai chwng rajniti khlainai, chwng kiching chingno chwng kemni nok tok, nok swbailaio, kemni sompoti soklaio, swbailaio, amo hai rok jate wngya twi khe ang o elakani borok rokno, specially Mandai Nagar polling borokno koinai, jate amo hai violence rokni bagwi uansukmung rok ta tongdi. Agami dino chwng Bijoy michil khlainai, khlaimani nobo chwng sudu tongthok lainai, mwsalainai, chalainai. Phiyaba a jagao jate chwng kebni nok rok thangwi nai, chwng violence wngya twi khe chwng abo ang bises khlainai chini buma bodolrokno koinai, jotono amo hai jate elaka o thangwi nai, jekunu borok jodi deranai tongkha abono ma kasulainai hai se. Tamoni bagwi amo bai chini thansa kunu dino wngya, chwng hamjakma bagna nangnai, hamjakmani bisingtwi se chwng thansa wngnai. Hambai jotono.